Le County Lou cála de Leighean pelle fé Leinhean níor bhach spás ar na bháin fáca. Thug Cill Dara an bhí aigear a chéile ar an géadaoin. Cucha a bhanacháid max de Leighean. Cirán a farta a haman trátrachta. Beidir go chance de chulta chance cólín cínte agus cólín is tíún sinnig go chu donna go. Bhfuilte go háda an bhardéisi ag de cholí cansin hena dreslan táisi. Can mór mílte hár traslan cól, can anna chuntarta go méle chór cól! Tá chance beidir Jimmy Lynch. Bhfuilte go háda Jimmy Lynch, rá cholín intach ag Jimmy Lynch. Chance chinní a scór, tríal an sé réadús bhfuilte an árda go bhúltí an, cholín a fad. Daniel Corbett bhfuilte go háda go seod agus tá Cill Dara goite chu cín. Isteann seo ag Donoghue mé chóil cól agus ada chól a fad. Gach gon Jimmy Lynch. Gánach seán go deo steach gáin an na hangaí. Gedíonn siad mé chól beidir go chance scór eile, bhfuilte go hád ceach bhfuil cansin, cholín eile. Tríal sé puinte seo tríal an Jaimán, Chéimh sin de chaid fad, sin rá cholín glóte, Keane Commons. Chance scór, bhfuilte go hád, ceach bhfuil cansin, tá sí had draslan, agus seo chu gníad bhfuil chance de scór, bhfuilte go hád, bhfuilte go crín agus céfhuií, Jimmy Lynch. Tá neadóg dearnach sé tí agus réiteoid agus bua staidúlinn seo ag Cill Dara.